Зыжәлари зыԥсадгьыли гәыкала ирзааԥсоз ауаҩы, апатриот ду Ҭенгиз Махаз-иԥа Габуниа иаамҭамкәа иԥсҭазаара алҵра ааха ӷәӷәахеит иҭаацәеи иҩызцәеи рзы. Еснагь зхы-зҿы зхаччоз, аԥсуареи аламыси зыԥхьагылаз, асасдкылара злаз Ҭенгиз Махаз-иԥа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргарц иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Гәдоуҭа араион Жәандрыԥшь ақыҭан ииз Ҭенгиз Габуниа аҭаацәара ду далҵит. Ақыҭантәи ашкол даналга ашьҭахь иҵара иациҵоит Горки ихьӡ зху Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультет аҿы атәым бызшәа азанааҭ ала. Збызшәа беиаз, Аԥсны аҭоурых бзиаӡаны издыруаз Ҭенгиз Махаз-иԥа раԥхьаӡа аусура далагеит Пицунда акурорт аҿы. Анаҩс деиаргеит ажәларқәа реиҩызара ҳәа хьӡыс измаз амузеи ахь. Акурорт аҿы аус еицаҳуан. Иашаҵәҟьаны дызлагаз аус ибжаны инижьӡомызт, иус инеиҳаны пату ақәҵаны агьама аҭан акәын аус шиуаз. Аҩызцәа рҿоума, хабалак даагәоуҭаратәы дыҟан. Ԥсуҵас аума, зегь рыла дманшәаланы дыҟан. 1990-тәи ашықәсқәа рзы Ҭенгиз Махаз-иԥа иҩызцәеи иареи аҭыжьра иалагеит ихьыԥшым агазеҭқәа ҩба: «Аԥсны абжьы», иара убас «Взгляд». Ус иалагеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Хамеигӡарала раԥхьатәи амшқәа инадыркны амца ашыра далагылан Ҭенгиз Габуниа. Аибашьраан еиҿкааз Пицундатәи абаталион акомиссарс дыҟан. Иааирԥшыз игәымшәареи ифырхаҵареи рзы иара ианашьан Леон иорден. Аха Ҭенгиз аԥсадгьыл ахьчара далагеижьҭеи даара кырӡа шықәса ҵуан, уи ахҭыс ҟалаанӡа. Уи икалам, уи иажәа, уи иҿаца, уи ҩныҵҟала дбылуан есымша. Кырӡа шықәса рышьҭахьы Аԥсны ахьӡала аџьабаа збахьоу ахацәа ӷәӷәақәа ҳәа рыхьӡ анырҳәо аамҭа азыҳәаны, иҭоурыххоит иара ихьӡ, уи ҿырԥшыгахоит, аӡәы ҳәа ихьӡ шырҳәо, уи ус ишыҟало иахьагьы иаҳбарҭоуп. Аибашьра анеилга аҵара змаз Ҭенгиз Габуниа Гагра араион Ахадара акультура ҟәша еиҳабыс дҟарҵоит. Ҩынтә далырхуеит Гагра араионтә еизара адепутатс. Ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны Жәлар Реизара аҩбатәи ааԥхьара адепутатс дыҟан. Уи аполитика далагылан, уи абызшәа далагылан, уи даҽа ус дуқәа иҟаз Аԥсны изқәгылаз аҟазшьақәа зегьы дрылагылан. Убас иҟаз уаҩын, убарҭ дрылукааратәы иҟаз иакәын Ҭенгиз Габуниа. Пату ақәысҵон иҟазшьа. Иахьа аԥсуаа иџьаҳшьо ҳалагеит убри, аха шәнаԥшы-ааԥшы, ирацәоума абри аҩыза ахацәа имшәаӡакәа ула иҭаԥшны, аиаша уасҳәап. Аԥсуа еснагь аиашазы иԥсы аиҭон рҳәон ҳабацәа. Убыс дыҟан иара. Анамыс, аԥсуара, аиашара, абри ала хықәкыс иман иара иԥсҭазаараҿы. Ҭенгиз Махаз-иԥа истуденттә аамҭақәа инадыркны, Аԥсны амилаҭ қәԥара активла зхы алазырхәыз дыруаӡәкуп. Иара аԥсуара шәҟәы ҳәа аҭоурых иазынхаз знапы аҵазҩыз аинтеллигенциа дыруаӡәкуп. Ҭенгиз Габуниа иԥсҭазаара зегь зыдҳәалаз, хьаас имаз Аԥсны, аԥсуара, ҳбызшәа акәын. Иара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аус иуан акультуреи, аҭоурыхи, археологиеи рбаҟақәа рыхьчаразы ареспубликатә усбарҭа Гагратәи аҟәша еиҳабыс. Ицәгьан аамҭа, иӡны иҟан ҳашәақәа, иӡны иҟан ҳакәашарақәа. Аха Ҭенгиз Махаз-иԥа ҳхы ахьыҵаҳкуаз акультуратә хан, иахьа иӷьазӷьазӷьазо еиԥш ҵаҟәыҟәраӡа иқәгылоуп, аха усҟан иҟамызт ахыбрагьы еиҿкааны, ауаҭахқәагьы еиҿкааны. Аха игәы камыжькәаны, ҳаидкыланы, ԥаҭҩык, иҩызцәа бзиақәа иваргыланы, уа дыҟан Аҭар Гьаргь-иԥа Хәынҵариа, уа дыҟан Русҭам Канџьариа, уа дыҟан Баграт Багаҭалиа, ҳарҭгьы аҿар аӡәык-ҩыџьак ҳрыдкыланы абас хәыҷы-хәыҷы ҳнапы алаҳкит. Иаҳхаҳмыршҭит, аусура ҳалагеит. Ҭенгиз Габуниа дҭаацәаран, ԥа заҵәык димоуп. Иара игәалашәара наӡаӡа иҭаацәеи ижәлари ирзынхоит. Ҭенгиз Махаз-иԥа анышә дамырдеит иқыҭа гәакьа Жәандрыԥшь. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Беслан Амԥар, Аԥсуа телехәаԥшра.